You have found Hitler's army factory. Die Armee der Finsternis. Jede Mission, das ist die letzte Mission. If the Hellmouth truly exists, it is here. Alter, wie wird noch? Wer hat das? Fehlt heute ein Wurm. Ja, wir sagen, es gibt einen grausamen Endkampf. Interagieren. Mach mal. Und die Kugel kommt unten aus der Tür. Aha. Guck mal da. Kitty, bei Fuß. Er springt da, oder wie? Das ist der Plan. Motorenwerke. Zombie-Bur. Der sieht doch. Die mag ich nicht. Das ist mein Kitty. Die Schlappmacher. Aufstehen. Belebe den Angriff. Moment, absichern. So, etwas Dynamite. Aber hallo. Eine Granate, ja, ja. Scheiße. Da mit dem Handy. Was haben wir da drin? Okay, das ist gut. Aber ich bin auf einfach unten gekommen. Den hab ich angeschossen. Fix. Weiter. das Hauptquartier. Wo is denn das? Da hinten. Komm, ins Hauptquartier. Und ich glaub, ich sollt mir wieder Ding zulegen. Ein MG. Mit der Flinte bin ich net ganz glücklich. Hätt ich gehofft. Da is eine Dusche. MP, jawohl. Jawohl. Die Steuerungen. Komm, wohin? Da, ui. Na gut. Mit damit. One bloß hätt er noch, gell? Hätt er noch immer. So, das war der Sniper-Bub. Wieder Banger. Da produzieren die Zombies wieder, wie? Freunde, das schaut gut aus. Hopp, du. Hinein ins Vergnügen, tät ich sagen. Man, da in der blutigen Suppen, da fühlst du dich am wohlsten. Vor allem, weil's da Munition gibt. I sense intruders in the charnel pit. Mona, oder? They must not be allowed any further. Ja, was haben sie denn da? Wer blärt denn da? Ja, wie schaut denn aus? Lazarus? Kitty, aber da. Die Gebeingrube ablassen. Wo denn? Drown! Drown and rise again! Gebiet säubern. As my minions! Wer säubert mich? Alter, Zombie von hinten. Moment. Granate. So, wie sieht's aus denn jetzt? Leg du ei. Geh mal da hinten. Immer den Pfeil noch. I will not put up with this insurgency! Da gibt's wieder eine Flinte. Destroy them now! Hoppala. Okay, Mann. Hammer's. Du, gell? Meine Munition. Die klau ma vor der Nasen. Enough! Seal the charnel pit! Crush anything inside! Ja, der hat mich schon einmal durchgespielt. Hinter mir, oder? Noch mehr Feinde, also, das ist ganz gut. Geht die beiden mehr? Warum der Depp wieder geht so? Ja, dann den Captain senken kannst. Gruppe, ausgetanzt. Den Captain senken kann ich dann nimmer. Komisch schaut aus. Wär schlecht, gell? Wobei. Geh wieder nach oben. Hätt ich gemeint, dass es jetzt brödelt hätt. Oh, schau mal, die so. Might be sneaking around the tunnels long enough to see everything now. The dead arrived. Ich würd mal sagen, ein schlechtes Omen. And they're being armored and trained. This army is unstoppable. Everyone they kill just makes their way back here. Erkunde die Gegend. Will ich nur erkunden. Bitte durch, lauter Zombies. Die Rache, der Sieg und Panzerzombies, ja, die sind noch. Flüchtige Flüssigkeiten, tatsächlich. Der Schädel ist geflogen. Rennen wir mal schön durch. Hey, er hängt doch. Braucht Arschtritt. Geht nicht. Kein Zugang, mir wurscht. Du trotzdem. So eine Panzerfaust. Hat ja einer dabei. Ich nicht. Noch nie hergenommen. Okay. Panzerzombies. Mit große Granaten. Alter, die Panzerzombies. Hab ich gut, oder wie? Noch net ganz. Komm zu Papa! Jawohl. Ja, wo kommen die her? Freunde, erhöht die Stellung. Aber ja, bin am Ende. Scheiße. Ja gut, sin noch gehaut am Geländer. Everyone they kill just makes their way back. Das war eindeutig einer zu viel des Guten. Ja, der Thesaurus is futsch, das trifft sich gut. Kitty, da is er. Der Mister Kitty trödelt e bissel. Bin net der Schnellste. Aber schießen kann er. Kumpel, ich weiß net, was du tust. Ich hau ab. Geh lieber da oben. Oder net? Alter, die sausen mir da runter rum. Mein Gott, gut. Oder e bissel mehr Blut. Bezwinge den Wächter. Oh Gott. Der Wächter. Geht das runner? Runner geht noch. Also, er lummelt mich um. Bitte, wie schaut denn aus? Geht's runner, oder? Ich hab ja grad die annere kemmen net. Ui. So, Kitty verblutet. Feuchtfröhlich. So, Schuss in die Schnauze. Warte, Schwester. Der Fackel is lang. Klasse. Kurz vorm Tod. Jawohl. Der Energiekern. Ja doch. Remain at your post. Scheiße. Merely a minor setback. Der hat mir einfach die Socken gehaut. Das bedeutet, der Kram von vorn. Kitty, auf geht's. Fertig sin wir noch net. Dabei war ma relativ gut dran, gell? Hat ja die Bombe. Hat mir über die Socken gehaut. Weil auf die trifft er, gell? Ja, pass auf, Mann. Die gleiche Taktik. Wir sausen direkt oben, gell? Ja, schnapp dir die Panzerfaust. Ich schnapp mir den Breacher. Hab ich gut. Ah ja, die Nummer mit dem Wächter. Wette, der Bobby Nash. Ja. Und der Wächter. Oh Gott, die gehen da runter. Aber schlecht. Bobby, schlag du zu. Mit dem Breacher. Zum Frieden. Oder so. Keine Muni, trifft es auch gut. Remain at your posts. This is merely a minor setback. Nothing will stop my army of darkness. widder noch oben, oder wie? Einhalten. Granaten haben wir genug. Da, die Kisten voll. Voll. Bobby, schwing die Hupe. Außi do. Oh, oder net? Oh, der wird noch los. Panzerzombies. An jeder Eck, klar. Wir haben noch ein paar Granaten. Jawohl. Geht noch mehr? Eine damit. Ja, mit dem Weg. Kann gemütlicher sein. Ja, das ist doch mal so gut. Und der Kitty. Ja, und da kommt er. Oida. Der Preacher, den hol ich noch. Ich wollt noch mal. But there's nothing else. We should at least try to stop it. So, jetzt weiter. Die Gegend erkunden. Ich glaub, das Ding dauert ein bissel. The ancient vault beneath our feet promised power, but we did not realize how much until we were released from the bond. Ja, der Grundgütiger. To hear its true message. Ja, hier, der Depp. It's just the beginning. Die Ausgrabungsstätte. Indomitable. Victory over pain. Der lebt doch. Victory over fear. Ich les das Bier verkehrt rum schon. Victory over death itself. None can stand against you. If any of you fall, 10 more shall rise. Der sabbelt doch. The flames of the old world will warm our cold limbs. We will bring the gift of death. Also, so wie's ausschaut, da kommt da was. We shall be united, one race of death. We will bring forth not a new dawn, Die Ausgrabungsstätte. An eternal night that will consume the world. Wird die Bombe gezündet. Only the dead will remain to rule this realm of darkness. March out to crush them all. Now I will unleash the full power of the Hellmouth. Now. Ich halt mal drauf, gell? Will burn. Nimm die Gruppe unten. Tut mir recht, ey. So, was sagt er dann? War das alles? Oder gibt es einen Nachschlag? Warte, da kommt noch was. Bobby, komm her. Die Rettung naht. Alter, verdammt. Alter, sieh doch, Blitze, oder wie? Scheiße. Guck, wie abgeht. Runter. So, er rattert doch. Der kriegt en Arschtritt. Und ich brauch nur einen. Alter, die Muni is knapp. Die werden zahlreich. So, sie rattern. Ich hab noch Munition. Oder? Mach ab, gell? So, sag dann, hammer's? Oder braucht ma noch was? Geh wieder nei. Geh nick. Oder hammer noch einen Feind irgendwo? Oder wieder ein Bug? Aha. Betritt die uralte Kammer. Die staubige Besenkammer. So, da hat ma einen Schrein. Die Säulenplatte, der Mongmora. Moment. They are unlocking the vault. Get down there and stop them. Das Relikt platziert. Enough, medic! Slaughter! any living thing you find. Moment. Ich bin e bissel ungemütlich. Ich will nur rüber, oder wie? Okay, doch. Stimmt. Alter. Noch wie Austritte. For the fatherland and the new order. Moment, MP. Death to the intruders. So, die schauen aber nicht so gut aus. Ja, richtig sortiert. Geht nicht, da bin ich. Persistent fools. Alter. You only delay the inevitable. Very well. Come to me. Der Preacher. It is time I dealt with you myself. Everything is in place. So, Minen und Granaten. If the ritual of souls is completed, the spirits of the most evil people in history will be revived. Their combined power will open the Hellmouth and set Bumm, es geht weiter. If only we had not found those. Das Gewölbe des dunklen Herrn. Hier drin, oder wie? Der Grundgütiger. Jeder will so en Boss halt. Muss ja, ne? Wo treibt der da? Der tut den Toten spazieren? I command the dark powers. Freunde, die Hölle bricht aus. Im wahrsten Sinne. Die Oberste fällig. Alter. Alter. Wo muss ich schießen? Kann man das? Au. Aber nicht watschen geben. Jetzt, wo ist er? Freunde, ich lieg da. Bobby, geh nach oben. Die Panzer war, nein, warte mal. Providence has chosen me. I Geht noch ummert. Da unten beim Baum. Also nett is er net, gell? Muss ich schon sagen. Mit der Kitty. Der verblödet schon wieder. Pass auf, wo is er hingemacht, der Muster? Der Meister is fort. Die nächste versiegelte Gruft. Welche Gruft? Kitty liegt. Bin ich bescheuert? Liegen die zwo Deppen da drunten? Scheiße, Kitty is tot. Aber wir haben en vierten Mann. Guck, wie schaut's denn aus? Die Lage gut. Guck, wie schaut's aus? Schau die Frage, ob die was bringt. Hey, nein, halt. Oh, schade. Oh. Ja, wir gehen über. Ziel erreicht. Was für Ziel? Hat en zerbrödelt. Jawohl. Den Höllenschlund, wo is er dann? In den Schlund schmeißen. Und die faule Leiche. Is er das? Geh doch. Dieser Penner. Hab ich doch. Und weg is er. Hätter's entsorgt. Ja, Männer, ich dät mal sagen, wir haben's. Die Zombie-Armee is besiegt.